Madu Karai Kasang hte wa e, ndai zuphpawng hpang ai kaw na ngut ai du hkra, anhte yawng hte arau rai ya rit, mungga shalen ya ra na, ya na, sarama ntsa mung shi n-gup n-gau hpe nang wa shaman chyeju jaw ya rit, anhte hkam la na, yawng a myit masin hpe mung, Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha lu hkap la na matu shajin ya rit, yawng a matu kyu hpyi ya na, aning doi raw a ntsa hta mung, nang wa shaman chyeju jaw ya rit, anhte ndai gaw shanglawm nau nga ai ni langai hte langai a ntsa mung, nang wa chyeju shakawn chye ai ni langai hte langai shabyin shatai ya rit. God will make a way when there seems to be no way. He walks in ways you cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. By a roadway in the wilderness, he will lead me. And river in the desert will I see. Heaven and earth will fade, but his word will still remain. He will do something new today. God will make a way. God will make a way when there seems to be no way. He walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to his side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. God will make a way. God will make a way. Hallelujah. Thank you, Lord. When love in ways we cannot see, He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. Sumtum ai Karai Kasang Wa e, nang chyu sha anhte Wa, nang chyu sha anhte Karai nang Wa rai nga ndai. Dai ni anhte n ging n dan la ga ai rai timung, nang Wa tsawra ai matsan dum ai myit hte e, Madu Yesu a sai hte anhte hpe shaging shadan la nna, shachyoi shapra la ai, nang Wa kasha shatai la ai majaw, ndang sumhkra kabu chyeju dum ga ai law. Wa e, dai ni kalang mi bai, nawku hpawng kaba ngut sai hpang, anhte nu num ni kalang mi bai nang Wa hpang de nawku daw jau lu ai hkawhkang lu majaw mung, chyeju kaba sai law. Wa e, anhte nu num ni ra rawng gawng kya ni rai nga ga ai. Rai timung, nang Wa tsawra matsan dum let anhte ra rawng gawng kya lam ni yawng hkra hpe e, nang Wa yin seng kau ya na, nang Wa hta e n-gun lagaw, n-gun labyin shaja lu ai ni she shabyin shatai ya rit law. Wa e, anhte nu num ni n ning rai nna, nawku daw jau lu, nawku daw jau nga ga yang, Wa e, anhte sai daw sai chyen, nu num nkau mi e, ya ahkying ten hta e, anhte buga shara hta e, machyi makaw hkrum ai hta n-ga, tsin-yam hkrum let, kawsi hpang gara hkrum let nga nga ga ai. Wa e, nang Wa dai ni yawng hkra hpe lanu hku bausin kawp n-ga nga ya rit. Sakse hkam ai hte n-gun jaw na matu, jan Htaw Shwe Hpang Nyu hpe saw shaga dat. Dai zawn rai sakse hkam lu na hkawhkang lu la ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe ja ja shakawn ai. Karai Kasang chyeju hpe e sakse hkam u nga ai shaloi gaw, hpa baw hkam na i ngu bai myit dat ai shaloi, Karai Kasang chyeju ni hpe bai nhtang dum lu na matu hkawhkang lu ai majaw, sha-ang ai ni hpe mung chyeju dum ai. Chyum laika langai hti na, 103 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံ။ အို ငါ့ဝိညာဉ်၊ ထာဝရဘုရားကို ကောင်းကြီးပေးလော့။ ငါ့အထဲမှာ ရှိသမျှတို့၊ သန့်ရှင်းသော နာမတော်ကို ကောင်းကြီးပေးလော့။ အို ငါ့ဝိညာဉ်၊ ထာဝရဘုရားကို ကောင်းကြီးပေးလော့။ ကျေးဇူးတော်အပေါင်းကို မမေ့လျော့နှင့်။ သင်၏အပြစ်အလုံးစုံတို့ကို ဖြေလွှတ်၍၊ သင်၏အနာရောဂါရှိသမျှတို့ကိုလည်း ပျောက်စေတော်မူ၏။ သင်၏အသက်ကို ဖျက်ဆီးခြင်းထဲက ရွေး၍၊ ကျေးဇူးတော်၊ ကရုဏာတော်များနှင့် သင်၏ခေါင်းကို ပတ်ရစ်တော်မူ၏။ သင့်ကို အသက်ကြီးစဉ် ကောင်းသောအရာနှင့် ရောင့်ရဲစေတော်မူသဖြင့်၊ သင်၏အရွယ်သည် ရွှေလင်းသအရွယ်ကဲ့သို့ ပြုပြင်ခြင်းရှိ၏။ Ndai chyum mungga ya hti wa chyum mungga hte maren, nye asak hkrung lam hpe Japan kaw du kaw na dai ni hkra bai myit dat yu yang, kaja nan Karai Kasang gaw ngai hpe e chyeju jaw ai, matsan dum ai, law law rai nga ai, rai timung, malap mali rai, n dum shami rai nga mat wa ai ahkying ten ni mung law law rai nga ai. Japan du ai ya du na 2013 January shata hta e Japan du na 20 ning hpring na sha rai sai. 1996 ning June shata 15 ya shani hta e ngai gaw manit mada ai sha, Japan palik ni rim ai hpe e hkrum ai, dai shani she wa mat ga nga yang gaw, ngai lai sai 16 ning hta e, Myen mung bai du sai gaw 16 ning rai na sai. Rai timung, dai ten hta nye myit hta e kaja nan Karai Kasang hpe aja wa hpyi jahtau ai hte, Karai Kasang e, ngai Japan sa na matu, Karai Kasang gaw grai akyu hpyi ap da ai, Karai Kasang a sasana magam a matu mung, kanu kawa a matu mung, akyu rawng hkra grai akyu hpyi ga sadi jaw na akyu hpyi sa wa ai wa, ya ngai hpa re n lu galaw shi wa ga, ya rim hkrum sa nga twa bi, pyi bi, ngu nye myit kaw nga dai hku hkam sha na grai chap cha. Dai ten na Karai Kasang e, nang kaja nan asak hkrung ai Karai Kasang rai yang gaw, ngai hpe ndai palik a lata na shalawt rit, Karai Kasang gaw hkanghkyi a lata kaw na mung shaw lu ai Karai Kasang re, Karai Kasang re ai majaw, ngu na ngai dai ngu akyu hpyi ai ten na dai hku sha dung mat ai ten, Karai Kasang gaw, naw tsun u, naw tsun u, nga na myit kaw shadut ai hkam sha majaw, ngai bai tsun ai hte maren, nye hkum ngai pyi n kam ai palik ni gaw, kaga manang hpe rim na woi mat wa, ngai hpe dai hku a tawn kau ta. Dai zawn re mauhpa, lamik kumla ni mung ngai gaw mauhpa amyu myu hkam sha lu lai wa ai, Karai Kasang chyeju e hkam la lu wa rai nga ai. Dai hta n-ga na myit daw hten ai amyu myu, dai zawn re manghkang law law kaw na nye a myit masin machyi makaw ai lam amyu myu na Karai Kasang gaw ngai hpe shi a hkye hkrang la ai chyeju lam hte woi wa nna, shamai shatsai ya ai, myit simsa ai, kabu gara ai chyeju jaw ai. Dai hta n-ga na, dinghku de mayu ai ten hta rai yang mung, Karai Kasang ngai hpe Hkristan dinghku de lu na chyeju hkawhkang mung jaw ai. Ma bai ra ai ten hta akyu hpyi yang mung, Karai Kasang gaw ma ni mung shaman chyeju bai jaw ai. Dai kaw e, wa di rai na hkrit dik ai ngu bai akyu hpyi jahtau yang, Karai Kasang gaw wa di prat kaw na hkye moi la na visa mung step by step hte dai ni masum ning lu la ai hta n-ga na Japan asuya hku nanhte prat tup mai nga ai. Visa en shaw sha galaw nga dai zawn re hkawhkang gaw masha hku myit dat yang gaw n mai byin ai, rai timung, Karai Kasang gaw yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re ai hte maren, nye asak hkrung dai zawn re chyeju law law hpe ngai hkam la lu ai. Dai shaloi ngai myit hta e, ya gaw hpa n ra sai, ngai visa mung lu ai, ma ra ai ma mung sai, dai hku na myit hta wa n dum ai sha, nye myit hta e rai dum ai lam nga wa ai. Rai timung, ngai gaw rai dum ai ngu ngai gaw n shadu ai, nye hkum ngai rai, dai hku re nga mat wa ai ten hta, n dum ai ten hta e sha, ya gaw visa malu sai majaw, ya masha ni sipwa-ye galaw ai, dai majaw ngai ya sipwa-ye galaw na, gumhpraw gara hku shang na gaw, nye myit gaw dai chyu myit na ai, nye kahpu kanau ni nta masha ni hpe tsun mung, grai grang na ga shaga wa i, n dum ai sha, ngai she Japan shaga da na wa mi, nanhte wa hpa nyang ngut dai ngu ngai, nye kahpu kanau hpe dai hku aroi ra re shaga wa ai ni hpe mung ngai ya bai myit dum lu ai, dai shaloi tinang hku mung ngai jaw ai tsun ai, masu ai tsun ai, n re ngu, dai hku rai dum wa ai. Sakse hkam n-gun jaw ya ai. Anyi hpe yawng hpe, yawng a malai chyeju grai kaba sai. Karai Kasang a mungga hpe hkap la na matu, Sara Jan, Sarama hpawng kwan ja bawk hku na, anhte yawng hpe mungga htawn ya na ten re, anhte myit masin lajin shajin let hkam la ga. Dai ni, Karai Kasang a mungga htawn tsun ya na matu, hkawhkang jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai, anhte numhpawn wa hte seng ang ai lit nga ni hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Ya shawng nnan e, Chyum ga shawng hti mayu nngai. Tara Jahprang laika, daw kaba 6, daw kaji 4 kaw na 9. Israela amyu e, madat la u. Anhte a Karai Kasang Yehowa gaw shi chyu sha Yehowa rai nga ai. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai ga ndai hpe na a kraw lawang e gun nga u. Ga ndai, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai. Nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai. Ga dai hpe na a lata hta kumla tai nga na matu, hkawn da nga nna, na a myi lapran e masat dingsat laika tai nga na rai nga lit dai. Ga dai hpe na nta chyinghka kadun hte na mare chyinghka hta mung ka da na rai ndai. Ya, ndai chyum mungga hte lakap nna, dai ni na mungga ga baw gaw, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, ngu na, ndai ga baw hpe mahta let e, Karai Kasang a mungga hpe anhte chyawm myit yu ga, ngu na, loi mi tsun mayu ai hku re. Ya, ndai chyum ga ndai gaw moi, Mawshe prat hta Karai Kasang jaw da ai, Karai Kasang a tara rai nga. Ndai Egutu mung kaw e, Israela ni mayam yam ai shaloi e, Israela masha ni gaw grai law wa, grai law wa majaw, ndai Egutu hkawhkam Hparao gaw, shi gaw grai tsang wa sai. Israela ni nau law wa jang e, i shanhte ka-up sha wa na, dang sha wa na dai hkrit tsang ai majaw, ndai Hebre kasha, Israela kasha ni i shangai wa sai nga jang e, sat kau ya re hku rai nga. Rai na, ndai shangai ya ai num yan hpe mung i, ndai Hebre num ni ma shangai jang e, sat kau ya di u nga na hkang da, rai timung, dai yan gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga re majaw, n wam sat ai. Dai majaw, shanhte hpe bai jep jang e, ndai Hebre num ni gaw grai n-gun ja a lu, anhte Egutu num ni hte n bung ai, anhte hpe n du yang shangai taw nga la la rai ma ai, nga na i, shan hkawng gaw dai hku nga masu tsun kau majaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga re majaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju shan hkawng grai lu la ma ai, nga ndai chyum mungga kaw rawng ai i. Ndai ten hta rai nga, Mawshe gaw shangai wa sai. Shata masum du hkra gaw, nta kaw e grai rai na, shanhte woi up tawn da na i, nta kaw e lagim rawng na, naw mai nga. Shata masum hpring ai hte gaw, ma gaw kaba wa jang, hkrap nsen mu ja wa ai i, kasup, lami, shamu shamawt hkawm wa ai, rai jang she, kanu gaw gara hku n lu mai, n mai makoi da sai, dai majaw she, ma hpe e, sumpu langai kaw i, guma sumpu nga, dai sumpu dai kaw e, ora namsu hte hpunnaw chya na, da dai sumpu hpe chya na, dai gaw ma hpe bang, i nbat hte tsawm akyep na ma hpe bang de na, htaw, hka kau na mai aw byap tu ai makau kaw e ma dai hpe sa shawaw da ai da. Shi kana gaw makau kaw na, tsan tsan kaw na, ake hkat na i lagim yu taw nga. Dai ten hta e, lani mi na ten hta e, Hparao hkawhkam a shayi sha gaw, shi na mayam num ni, i salung sala ni hte rau rai na, hka shin na nga dai hka de sa wa shaloi e, dai mai byaw, mai aw sumpup kaw e, ka langai nga nga mu da ai. Shi gaw, shi mayam num ni e sa la wa rit nga yu dat ai shaloi gaw, sumpu hpai wa na hpaw dat yu shaloi gaw, ma rawng taw nga. Ma nga dai gaw grai tsawm, ahpraw grai tsawm ai da. Rai na shi gaw hkrap taw nga. Chyu kaw si na marai na sai i, hkrap taw nga rai shaloi gaw, dai makau kaw sin yu taw nga shi kana. Shi kana gaw Miriam rai nga, hpang e, ndai Mawshe i, Egutu mung kaw na Israela masha ni woi wa shaloi, shi kana Miriam mung myihtoi num hku na, kanau hpe karum rai na hkan nang ai rai nga. Ndai shi kana ndai mung grai aye tsun ai hku rai nga. Tsan kaw na yu taw nga yang, shanhte ma, dai woi la sai ma hkrap taw nga mu jang, shi mung hkrit gaw hkrit na re, hkawhkam kasha re nga, shanhte gara hku tam di wa nga gaw hkrit na re, tim shi gaw kanau hpe tsang ai majaw, aye tsun nna, gat sa wa na he, ma ndai hpe chyu shachyu na matu ngai Hebre num langai shaga ya na le, nga sa tsun ai shaloi, dai Hparao kasha mung, sa shaga wa rit, nga na i. Rai shaloi gaw, shi gaw kalang da shi kanu e wa shaga ya, ma dai chyu shachyu na matu i shaga ya rai shaloi gaw, dai Hparao hkawhkam shayi sha gaw, dai Mawshe a kanu hpe nan shi kanu re gaw n chye ai rai timung, ma ndai i chyu shachyu na shapan ya rit, nga na ap da ai. Dai ten hta e, ndai la kasha ni hpe sat sharu ten hta, manu mana yak hkak ai ten hta, ndai shi kanu gaw, kasha Mawshe hpe i chyu shachyu let galoi mung achyin taw nga, anhte gaw Karai Kasang a amyu re yaw, Karai Kasang hpe kamsham ai amyu re, bai na anhte Hebre amyu re, ya anhte nga taw ndai Egutu mungdan ndai gaw anhte amyu n re, anhte gaw Israela i Hebre amyu re, hpang e Israela tai wa na amyu le i Hebre amyu ni re nga na, shi kasha hpe galoi mung achyin ai. Egutu mung kaw na hpaji sharin ra mung, hpaji janmau grai law hkra shi lu sharin la sai. Hkawhkam kasha re nga gaw, hkawhkam jan, dai hkawhkam shayi sha shi e moi za tawn da i. Yang gaw shi gaw, hkawhkam wang na hpaji ni, ga shanhte chye ging ai hpaji mahkra shi gaw boi manu mana lu hkra, lu sharin la sai. Rai timung, shi kanu shi hpe achyin tawn da, anhte gaw Karai Kasang a amyu re, Karai Kasang lata da amyu ni re yaw, anhte gaw Hebre amyu re yaw, ngu ndai hpe shi galoi mung achyin da, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye na matu, Karai Kasang hpe tsawra chye na matu shi gaw, galoi mung achyin da re majaw gaw, ndai Mawshe shi kaba shabrang wa shaloi gaw, shi hpaji mung grai kung hpan sai, dai na shanhte mungdan kaw e mayam tai taw nga ndai Hebre masha ni hpe shi sa kawan yu hku rai nga, aw, hpa mi nga nga ni amyu ni wa rai nga ma ai, mayam yam taw nga ma ngu hku na shi myit hta galoi mung hkra nga na re i, dai na shi gaw, sa yu rai na, dai gaw, anhte ndai Mawshe na zalan jaw yawng chye sa li, atu gau tsun ga nga yang gaw, shi gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, shi amyu, Hebre amyu ngu hpe shi tsawra ai wa re. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi a myit masin hpe chye ai majaw, shi hpe jai lang nna, shi gaw amu kaba galaw lu sai. Ndai Egutu mung kaw na mayam yam taw nga Israela ni yawng, Israela amyu yawng hpe, shi lu hkye shapraw wa sai i. Ndai gaw shi a, Karai Kasang hpe tsawra ai, amyu hpe tsawra ai myit a majaw, Karai Kasang shi myit masin hpe chye ya majaw, shi hpe jai lang mat wa ai, ngu ndai hpe anhte sharin la lu hku re i. Ndai hpa majaw ngai ndai ni ndai mungga ndai lata ta ngu yang, ngai lai wa sai ten hta anu ni japan kalang sa shaloi gaw, nang japan gaw ma nau n law shi ai, Kasaw Hkun ni, Hkam Gawn, Jonathan ni nga ai, Blessing muk chyi sha law, kara ki ki re chyi sha naw law shi ai. Dai ten hta ma, rai hkawng sum i, daram sha rai shi. Rai tim, ya ndai lang sa shaloi gaw, ma ni grai law, nawku jawng kaw hpring hkra i, ma ni grai law wa shaloi, grai yu kabu ai nawku mu i, nta kaw e ma nga yang she i, sele tan nga na grai kabu hpa Karai Kasang a shaman chyeju re hte maren, anhte nawku hpung mu, shaman chyeju lu ai majaw, ma ni grai law wa sai. Hpung up wa mu i, ma lu na matu grai kyu hpyi ya sai, yawng dinghku shang ai ni yawng mu ma shangai na matu nga na grai kyu hpyi ai hte, Karai Kasang mung shaman chyeju jaw sai, ma ni grai law wa sai. Rai timung, kabu gaw grai kabu, tsaw gaw grai tsawra wa sai, ma ni hpe shaga yu yang, Chyum hkaw ga sa shaga yang, ngai shaga n re nga zawn zawn ni na i, aye n la, ana, japan ga hku hkrai hkrai shaga, rai jang she ni myit hta wa, hkra hku kun ma ni kaba wa jang i, japan ga hkrai shaga ga rai jang kaba wa jang, kanu kawa hte ma ni lapran hta kaning wa rai na i, ngu ngai ndai hpe wa sa myit dum ai hku rai nga. Lahkring gaw i, ma ni gaw japan hku hkrai hkrai shaga mat wa, kanu kawa ni gaw, Chyum hkaw ga shaga rai ma ni n htan ya, rai jang gaw kanu kawa ni japan ga hkan shaga nang, hkring ma dai ni hpaji chye mat wa jang gaw, kaba mat wa jang i, anu shaga, awa shaga, japan ga jaw mung n jaw ai, i, ga mung grai woi nga, dai hku tsun ai baw n re gaw, dai nga she baw, she re gaw nga na, shara bai galaw wa jang, kanu kawa ni naw hkyung hkyung rai mat na hku rai nga, dai ma ni pran gaw myi man n lu wa na, dai masa nga hku rai nga. Rai jang taw, anhte Jinghpaw ni, kanu kawa Jinghpaw she re wa, ma ni hte wa japan ga chyu ga hkat na kaba wa yang, gara hku hkam sha na kun ngu na ngai gaw, dai hpe n lu myit hkawn ai hku rai nga. Dai majaw she ngai, aw, ndai hpe i, loi mi tsun, mungga gaw loi mi, dai hpe shalawm yang mai na kun ngu na ngai myit lu wa hku rai nga. Ana ha ngai kalang mi nawku kaw mu ai ma langai, Japan, anang kaw sa Japan dingla man kaw sha i, "Watashi Nihonjin da yo," nga na sa tsun jang ha, dingla dai gaw, "Janai," nga, "Nihonjin janai," nga tsun jang ha, shi na, "Sou yo, Nihonjin yo," bai nga re na, ma dai wa, grai nga na dingla baw hpraw hpe sha i, dai hku nga tsun taw nga mu jang ha, aga, ndai i, anhte ma ni i, Japan tai mayu ai myit hte rawng mat nga ma, sam nga ma ai, ngu i, na she namyaw ma grai namyaw ni myit hta. Ndai anhte Jinghpaw kasa hti yang i, Jinghpaw amyu gaw grai manu dan ai, Jinghpaw amyu langai gaw kaga amyu marai 100 hte bung ai bai nga hkra re. Jinghpaw kasa gaw dai ni gaw i anhte manu mana, rai na, dip sha hkrum nga ten hta gaw, grau na amyu tsaw myit grau rawt wa hku rai nga, rai jang she dai hku nga pyi naw tsun wa hku rai nga. Jinghpaw langai gaw kaga amyu 100 hte bung ai, Jinghpaw ngu gaw manu grai dan ai, nga, dai nga, ngai mung dai hku ngu hkam sha hku rai nga. Majaw she, i, anhte nang gaw, nai hku rai na rai maw gaw, n mai na re, ngu na he, rai tim ngai bai myit yu shaloi gaw, dinghku kata kaw e, nning rai na i, Yoma myu yau, Yoma lu chyen i, သူများမိုးခါးရေသောက်ရင် ကိုယ်လည်းသောက် nga hku na sha, ning rai na masha ni pran kaw sha yawng mat wa yang gaw, mai nan hten, anhte gaw i, Jinghpaw ngu gaw Karai Kasang hpan da majaw she Jinghpaw tai ai. Anhte shawk lwa tin na Jinghpaw amyu tai mayu ngu na, kyu hpyi la na tai ma n re i. Dai majaw gaw, Jinghpaw ngu sa tai na matu gaw, Karai Kasang anhte ahkaw ahkang jaw majaw, anhte Jinghpaw ngu yung hku na hpan da sai rai majaw, anhte gaw Jinghpaw hku na i, Karai Kasang hpe kabu shangun ra nga ai ngu. Nan re na matu gaw, anhte kanu ni ahkyak dik nga ai ngu. Ya ndai Mawshe pyi naw gaw, i shi kanu ten hta e, manu mana အသက်ကို ဖက်နဲ့ထုပ်ထား nga baw i, manu mana hkrit ra ten, 40 ngu ten rai nga i, grai hkrit ra ten. Hebre ngu chye jang, la kasha ni gaw yawng si hkrum na, dai ten hta, dai ram hkrit ra ten hta pyi naw, shi kasha hpe dai hku nga na lu achyin ya, shi kasha hpe i Hebre amyu re ngu hpe shi lu dawk bang ai, Karai Kasang amyu re ngu hpe shi lu dawk bang ai i. Grau na gaw Hpara-u hkawhkam kasha na moi za ta pyi naw re law, dai hpe chye kau yang gaw, shi pyi naw shan nu hkawng gaw n loi na hku rai nga. Dai hpe shi n hkrit ai, Karai Kasang hpe tsawra majaw ndai shi kasha hpe ndai hku lu dawk bang ai, ngu ndai, anhte kasi la ging ai ngu le i. Anhte Japan ga nga gaw, dai ram hpa 40 n byin ai, pyaw dik i. Japan asuya ni kaja chye, tsawra kaja chye matsan dum na anhte Jinghpaw ga ga madai nga kadai n sa rim wa i, htawng mung kadai n sa rim sharawng, Jinghpaw rai madai nga kadai mung hpa n sa di. Anhte Jinghpaw ga hku tsawm sha lu shaga ai, Jinghpaw hku na tsawm lu nga ai, ndai hpe anhte manu shadan nna i, ma ni hpe dinghku kata gaw anhte Jinghpaw ga, anhte amyu ga sha gaw lu hkra shaga ya ga, ngu na ngai gaw ndai grai n-gun jaw mayu hku re law. An nu ni mung, lai wa sai ten hta, 95 ning kaw ai Japan kaw sa nga, laning mi jan sa nga. Sa nga re shaloi gaw, dai shaloi kaba yan gaw, 4 ning jan, 5 ning jan rai sai. Kaji wa gaw laning mi jan sha naw re. Dai ten hta she, an nu ni du re yang gaw, Japan ga n chye mai, an kanu yan kawa gaw, Japan kaw du nga, ohayo nga ni, konnichiwa nga ni pyi naw, tsam mari naw he matsing taw nga. Sayonara ni grai naw ga ngai hkawng nga naw grai naw matsing yak taw nga ai ten hta, ma ni gaw Japan ga hprak nga shaga mat sai. Hpa majaw nga, Japan ma ni hte rau nga, sara Htanu na kasha ni maren masum rai nga, shanhte kahpring kahpre i, mateng mayeng rai ma ai jang she, shanhte nawn shata mi ram nga jang, ma ni yawng Japan ga hkrai hprak rai mat ai. Na she, kanu yan kawa hte shaga yang mung Japan ga hte shaga wa jang gaw, n jaw sai, n jaw sai nga sara Lazup gaw. Ya, nye kasha ni maru kasha gaw nga, maru mying gaw shamying da, maru ga mung n chye, kaya hpa rai sai ndai, maru pyet nga gaw n jaw sai, n jaw sai nga na she, maru ga shaga ra nga na she. Ya, anhte Japan kaw du yang, je htam gaw i grai, grai chye, maru gaw rai, mying shamying ai gaw Jinghpaw mying, tsawm tsawm rai bai shamying da, ga ai gaw Myen ga bai ga. Dai baw re ni grai law wa rai jang he, shi gaw, ndai maru pyet nga mying sha gaw n gun ga, an nu ni nta gaw yawng maru ga ga ra nga sai gaw. Jang ngai nan mung dai shaloi maru ga n chye shi, ngai hkawng kaw na sara Lazup sharin wa hku rai nga. Dai jang she, an nu ni yawng e aw, shi maru ga woi ga. Dai jang an nu ni matsum ra, sharin yak taw nga hku rai nga, shi bai si yawng sai. Amyu ga langai chye gaw, boi langai lu hte bung ai yaw, bai nga sai. Anhte Jinghpaw myu kru i, anhte Wunpawng myu, myu kru nga, myu kru a ga anhte chye ra nga na she, aga chye majaw, amat n yawm ai gaw da. Aga n chye yang she kaya hkrum ai, aga chye majaw amat yawm na n re, ga langai chye jang, boi langai lu hte bung ai, shakut mu nga na she, an nu ni ga sha, an nu ni shakut na ga rai jang, e tim, shana na mi gaw, sara wa gaw gara de kun hkawm ai, an nu ni hkrai ha shana yup kyu hpyi, rai jang, ngai gaw Jinghpaw hku woi hpyi hku rai nga, kaga de gaw maru ga hku woi shaga na, dai kyu hpyi jang, ngai gaw Jinghpaw hku woi hpyi jang he, kyu hpyi re n ngut shi yang she, kawa shang wa nga nsen na sai rai jang she, ning kasha ma kam dai shaloi 4 ning sha naw rai shi, dai wa gaw, kawa shang wa jang maru ga n ga nga hta na ra nga hkrit na she, kyu hpyi lawan shangut shangun mayu ngai kyu hpyi re n ngut shi yang shi wa, dai na anhte yup yang. Shi wa, kyu hpyi ngut jang, dai na anhte yup yang ngam hkawn jang ngut mat sai, kawa maw, Jinghpaw ga hku hpyi nga, n na kau na re nga na ha. Hpyi re ngut, dai na anhte yup yang, nga, ngai gaw n shangut bai naw, n dut hpyi jang kalang bai, dai na anhte yup yang bai. An nu ni dai hku re na maw, byin ai hku rai nga. Rai na she, Samari rai na shaga jang ha, dai shaloi gaw, Jinghpaw ga malu shaga sai, maru ga malu shaga sai, Japan ga malu shaga sai, ma ni myu masum shaga mat wa sai. Rai na she, an nu ni 96 ning Myen mung de bai wa sai. Wa shaloi gaw, jawng wa lung na, dai shaloi jawng rai n hpaw ai laman, shata ngai hkawng ai wora, English jawng kaw sa gan bang ai. Inglik loi mi ahkye hkan lu la ga ngu, dai gaw sakan bang jang she. Shanhte nang nang wa shaloi gaw, Jinghpaw ga, Maru ga, Japan ga, myu masum gaw chye sa, Myen ga n chye. Anhte dai Inglik jawng lung jang, Inglik sarama ni mung, jawng gaw Inglik ga sha ga shangun ai hku rai nga, Myen ga, Bama saga ma pyaw ya bu nga jang gaw, Inglik ga ga jang she. Dai gaw shata mi ram lung wa jang she, Inglik ga mi yawng chye maw sa jang she. Shi manang ni gaw Myen ga shaga jang, di kau Bama lu taw ma pyaw ne, Bama saga ma ta bu, Inglik lu pyaw, rai nga se. Rai na she, dai gaw shata mi ram wa jang, Inglik ga ma chye maw wa. Rai na, hpang e gaw Myen jawng bai lung mat wa rai jang gaw, Myen ga mung, dai hku rai na bai chye mat wa rai na. Ma ni gaw grai lawan ai ngu hpe tsun dan mayu le i. Anhte n dawk bang na sha re, sha pyi dawk bang dat ga, dawk bang dat jang, ma ni gaw, anhte kaba ai ni hte n mai shadawn ai, ma ni na bawnu gaw ya gaw, hpa mung hpa sharin la, hpa masha sharin la, mya sha anyu e pyi sakse hkam ai gaw i, kanu pawt dan jang ma mu, dai grai yu la wa nga i, anhte amu yam shanhte grai yu la ai, anhte woi sharin ai, anhte pung twi gaw mu shanhte grai hkan ai ten re majaw i, anhte ndai hpe grai rai na kanu ni, ndai hpe grai rai na shakut ya ga, ngu na tsun mayu ai. Rai na, Jinghpaw laika mung naw kaji kaw na n sharin jang, ya, sak mali manga naw kaji ai, sak matsat jahku nga naw kaji ai ngu na tawn da jang, shi ni jan wa jang, gara hku n mai sharin sai, gara hku n shi, dai hpe manu n shadan mat sai. Rai majaw gaw, anhte naw kaji dan kaw na, Jinghpaw laika mung sharin ya ga, Jinghpaw ga mung woi ga ga, dai shaloi she anhte nawku hpung gaw anhte moi ma ni mung, lani mi lahpa galai na ni re. Ya nga taw nga anhte kanu kawa ni, magai dingla ni, magai dingla mat jang, ya kaba wa ma ni, lahpa galai na ni re. Nang nawku kaw e, tingnyang de shara la na. Rai yang, Chyum laika mung n chye hti, Jinghpaw ga mung n chye ga hta, anhte nawku hpung gaw gara hku rai wa na. I dai majaw gaw, anhte ya kaw na, ma ni hpe anhte, ni hpe achyin ya ga, ngu. Dai hta grau na ahkyak dik htum gaw, myit, hpawng hpaw, ndai Chyum ga nhpaw kaw e, ngai hti mat wa gaw i. Dai na a Karai Kasang Yehowa hpe na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte tsawra nga u, ngu ndai hpe, anhte galoi mung sharin achyin ya ga da, nang kaw mayat daw jahku du hkra hti mat wa shaloi rawng ai i, chyinghka kadun kaw mung, shang wa chyinghka kadun kaw mung, htu mare shang wa mare chyinghka kaw mung, ndai hpe ka da u da, yup wa, rawt wa, dung nga ten, hkawm ai ten, mahkra ten hta, ndai hpe anhte myit hta mung dai hpe bang aru da na, ma ni hpe mung ndai hpe sharin achyin ya na, nga i. Dai majaw, dai ni na, ngai na ga baw, na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, ngu ndai hpe anhte gaw n hprai ai sha, anhte ndai hpe sharin ya ga, ngu na tsun yu hku re. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 6 hta, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin ya u, shing rai yang, dingla wa yang pyi, lam n yit na ra ai, nga i. Naw kaji ten hta sharin ya ra ai. Kaba mat sang sa sharin yang gaw n mai sai, hpun lakung ni hpan ni hpe anhte naw kaji yang, pung tun yang gara hku magaw, sharin yang gara hku magaw ai. Kaba jang she hpun de kung mat sang hte sa galaw yang gaw, daw mat na lam sha re. Dai hte maren sha re ai, ma ni rai timung, naw kaji kaw na anhte pung tun mat wa yang she, anhte ra ai hku i, mai kaja hku byin wa na re ngu. Rai na, Ga Shagawp laika daw kaba 19 daw kaji 18 hta gaw, myit mada shara naw nga yang, tinang kasha hpe sharin u, shi akyu hten hkra matsan hkum dum et, nga. Myit mada shara naw nga ten sharin na i, anhte kalang lang gaw ma ni hpe grai matsan dum ai le, kanu ni, ma ni alu lai gaw kanu ni rai nga. Ma, matsan shan rai nga ga, rai nga u ga, n re gaw galaw tim, rai ga, rai ga, ma ni n chye nga gaw ai. Hto, manang hpe sa dinghkawk gyat wa tim, i, hpan nhta i, tinang kasha machyi jang jaw grai pawt na, shan ni kasha sa dinghkawk dat yang gaw bai, hpa bai, n mu masu su kau re i, dan e anhte kanu ni, dan e baw, tinang kasha hpe maga ai myit galoi marawng chye ai le, ndai gaw ma ni hpe jahten ai lam she rai nga. Dai majaw, ma ni hpe shi akyu hten hkra, hkum matsan dum da Chyum mungga gaw i, shi matu kaja na she nga yang gaw, lasik hte sharin u, nga na Chyum mungga gaw marawng ai. Anhte ning rai na, anhte nawku hpawng ai ten hta i, shani hkan e kalang lang anhte nawku hpawng gaw manam ni mung sa ai, dai ten hta, ma ni gaw dau yin nang hkat wat shachyut hkat dem ai, ngai shachyut hkat, lahkring nang palin de kagat lung wa yu, gat yu wa yu rai, dan rai jang, anhte kanu ni hku na gaw ndai hpe hkan hteng ra i, kanu ni na myit gaw, ndai manang hte lama shaga taw yang, shaga ai kaw mung myit lawm ra, bawnu gaw dahting lung ma kaw mung rawng ra, anhte kanu ni le i. Nye ma gara de du wa nga kun, ya gara kasup hkawm nga kun, nang gaw shaga mung shaga nga, myit mung nang kaw mung lawm ra, langai mi gaw dai de du ra, dai hku galoi mung, ning di tawn da na, ma ni ntsa galoi mung ayung tsai mu ngu nna, tawn da ra nga ai, ngu nna, ndai hpe tsun mayu hku re. Anhte Yangon kaw re mu i, ndai Sarama nhtoi gaw, grai ma ni hpe grai woi shalat ai. Nawku hpung kaw e, anhte Yangon nawku hpung kaw masha gaw law, law, grai law wa, ya, kalang nawku yang hkying jan, hkying jan dai hku nawku ai. Dai pyi naw npu htap kaw ma ni, junior ma ni, dai gaw, 300 jan ram naw nawku, ntsa kaba ni gaw hkying jan dai hku nawku ai. Rai nme she ma ni wa, myen ga hte rawk, myen ga hte rawk nga na, Sarama nhtoi gaw grai hta hta re. Nai nawku du jang, yawng chyum hpaw ga ga, nga na i. Chyum laika ni woi hti ai, ya ginhtawng chyum jawng a shaning shagu woi sharin ai, dai gaw chyum laika ni woi sharin, woi shingjawng, rai na galaw nawku du jang, galoi, myen ga n mai shaga ai, chyum hpaw ga yawng shaga na, dai hku. Sunday school sarama ni mung sharin ya jang, myen mahkawn n sharin shangun ai, chyum hpaw mahkawn sharin ya, dai hku rai na, pawng twi mat wa, hpa majaw ta nga she, ma ni wa myen ga chyu chyu ga mat wa. Dai ma ni ga gaw n hkyak ai kanu wa ni mung she bai hkan ga nang mat wa, ma ni hte kanu wa ni wa, myen ga hte shaga hkat mat wa, rai jang gaw, taw anhte Myen mung gaw, i, nga ai ni, ndai ram, tinang amyu gade ram dip sha hkrum nga lapran gaw pyi naw, dai pyi naw n chye myit dum ai ngu gaw, dai gaw malala n jaw sai i. Dai majaw gaw, Jinghpaw hku na anhte hpe hpan da majaw, Jinghpaw hpe tsawra ra, Jinghpaw hpe manu shadan ra, ndai hku rai na, anhte ma ni hpe mung ndai dawk bang ya na ahkyak dik rai nga ai ngu. Rai na, Shakawn Kungdawn 127 daw kaji 3 kaw na 5 kaw i, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kanat nsi naisi shabrai zawn rai nga ai, share wa lata na pala zawn, ram prat yang na shadang sha ni rai nga ma ai. Shi a pala n dum dai hta jahpring lu ai wa gaw a nga ai. Mare chyinghka e gumlau ni hte ga tsun yang, shanhte kaya kahpa hkrum na ma ai n rai. Ndai gaw, anhte kashu kasha ni hpe anhte sharin achyin ai ngu gaw, pala n dum gaw ai, pala jahpring ai hte bung nga ai da. Ma ni hpe n sharin dat ai, n shalat dat ai, atsawm sha rai na, n achyin dat ai, brang lang rai na, kaba wa jang, pala n dum gaw, pala n rawng ai hte bung sai. Hpyen wa hte hkrum yang, ya pala gap gap ngu yang, pala n dum gaw gaw, pala n rawng me rai jang, kaya hkrum na, jam jau hkrum na. Anhte ma ni hpe sharin ai shalat ai ngu gaw, pala n dum gaw ai, pala jahpring ai hte bung ai da. Ma ni, i, ma ni ngu gaw, tsawm a sharin achyin na kaba wa ma ni gaw, share wa lata na pala hte bung ai. Share wa ngu gaw, shi lama ma e gap na nga jang, tsawm sha shading na, gap dat ai hte hpawk nga hte dai, shi shading ai kaw lang da di hkra na, ndai hpe tsun mayu hku rai nga. Majaw gaw, anhte tsawm a sharin achyin ai gaw, kaba wa ma ni gaw, i, ndai share wa lata na pala hte bung ai, ngu ai, ndai Shakawn Kungdawn gaw ndai hku tsun da ai rai majaw gaw, anhte ma ni hpe e chyin ga, aten naw nga yang, sharin achyin ya ga, rai na, ndai ma hpe atsawm sha sharin achyin dat, nambat langai gaw Karai Kasang hpe mi, anhte hti mu sai e, Karai Kasang hpe tsawra na, Karai Kasang hpe hkungga chye na, n-gun lagaw, n-gun tsam mahkra hte nambat langai tsawra chye na, ngu na sharin achyin ya jang, kanu kawa hpe mung chye tsawra wa na, nkyin jinghku hpe mung chye tsawra wa na, ndai hku rai nga. Ndai ma ni, i, kaba wa shaloi atsawm a chyin dat jang gaw, myit su sai, myit su jang gaw, kanu kawa gaw dai ma na matu hpa n tsang ra sai. Ni kasha gaw, gara kaw mi du du i, Karai Kasang hpe mung hkrit hkungga chye ai, makam masham mung ngang ai, myit mung su sai, kanu kawa hpe mung chye tsawra hkungga ai nga jang, ma dai kanang mi du du, htaw galaw ka kanu kawa n dep ai shara kaw mi du timung, kanu kawa gaw sai ja ai, ni kasha gaw galaw ka mi du timung, kanu kawa hte tsan ai shara ni raw du timung, shi gaw zeng hta rai na re, myit su su rai shakut nga na re, ngu na ma hpe kam ai, sai ja ai myit ndai gaw, ma hpe chyeju jaw taw nga hte bung ai nga. I, kanu kawa grau myit pyaw jang, ma gaw grau na shaman chyeju lu na, grau na galu kaba wa na, grau na kunghpan wa na. Ma nkau kau gaw myit n su sa i nga jang she, kanu kawa gaw galoi ma de matu tsang taw nga sai. Ni kasha dai myit n su wa, ya dingnaw di ya ra nga, gade dingla wa nga, tim pam paw taw nga, shi e chyu tsang taw nga ra. Nau hte tsang, nau hte galaw ya ra jang gaw, dingnye jaw ai sha tai ai, nga i. Shi hpe shaman chyeju lu na, galu kaba wa shangun na malai. Tsang chyu tsang ra myit n su jang gaw, shi gaw grau na dingnye grau lu, kanu kawa hpe grau myit sharum gang dingnye grau law, rai na, n rawt wa lu ai. Dai re majaw gaw, anhte ma ni myit su na kung kyang na matu, nambat langai Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra chye na matu, naw kaji kaw na, sharin ra Sunday school sa ai, Sunday school sarama ni ta kaw ap da na, Sunday school sarama ni atsawm sha sharin achyin ai kaw ai hkam la shangun na, rai na, nawku hpung kaw ai anhte ta gindun na, shanhte hpe shang lawm woi awn shangun mat wa na, Jinghpaw laika chye maw jang hpang de, kahti galai ni hti mat wa na, tingnyang up ni hkrak re galaw mat wa na, ndai hku na, ta gindun na galaw mat wa jang, ma ni myit su kung kyang maw jang, kanu kawa gaw dai shaloi kabu lu na, myi man pa lu na, pala n dum gaw pala jahpring da ai kanu kawa hte bung na re ngu, ndai hpe tsun mayu ai. Bai na, nambat lahkawng hku na anhte kanu ni, kyu hpyi n-gun ja ai kanu ni byin tai hkra shakut ga, ngu na tsun mayu ai i. Ndai Hana gaw, shi gaw kashu kasha n lu, maudung nung re majaw, myi man kaji ai myit garen ai dai majaw, akyu hpyi ai, akyu grai hpyi nawku kaw shi n dum n dam re hkra akyu hpyi shaloi gaw, myihtoi Eli gaw shi hpe tsabyi nang ai shadu na, pyi naw tsun hkra rai nga. Rai timung, shi gaw myit nau garen na ngai akyu hpyi she re nga tsun ai shaloi gaw, shi gaw kasha lu wa i, Samuela hpe shi lu sai. Ndai myihtoi kaba Samuela gaw shi kasha rai nga i. Ndai shi kyu hpyi n-gun ja ai majaw lu la ai. Bai na, hkawhkam jan Esta, Esta maw moi maw, anhte yawng chye ai. Shi amyu Yuda amyu ni hpe yawng sat shamyit kau na ngu na re shaloi e, Yuda amyu ni yawng akyu lusha gam kyu hpyi ai, shi nan mung dihkra lusha gam kyu hpyi ai, shanhte yawng kyu chyawm hpyi ai majaw, dai sat na kaw na lawt na, Yuda amyu ni yawng dai kaw na asak lawt lu ai. Ndai mung anhte galoi mung i na ga ai chyum mungga rai nga. Ya dai ni anhte Jinghpaw ni manu mana rai na dip sha hkrum ai, sat hkrum taw nga, anhte nang kaw she apyaw pyaw rai na, myi hta chyaw n mu jang gaw tsun ai ma da hte sha gaw, dai ram myi hta n hkra le i. Htaw nang kaja ja wa mu yang, ning yun ni jaw htaw nang yun ni wa mu sai. Re shaloi gaw, manu mana anhte amyu sha ni gade garen gari, num ma ni mung majoi roi rip hkrum na ngut yang sat kau, jahkrung mi htu lup kau, ma ni majoi htum kaw htu sat kau ya ai, amyu myu nga, anhte shiga ni grai na taw nga. Jinghpaw amyu ni yawng shamyit na matu ya hpyen n-gun, dai ni ha sara mungga hkaw gaw matsun sai, 20 ရာခိုင်နှုန်း dai de chyu chyu, Jinghpaw hpaw mahkra hpe shamyit na hku i dai hku rai na, dai dawng ya shiga mung na ai, Jinghpaw la kasha ni hpe nga jang gaw, mu ai de, sat kau ya ga, lagu sat kau ya di ga, nga na, myu myu achyang tam su na le, si daw, dai gaw sat kau ya ga, nga na, shiga mung shapraw da nga ai, nga na i, ndai rai na, manu mana ya anhte, ndai Esta prat na zawn i, Yuda amyu ni zawn sat hkrum nna, ri ri rai taw nga ai, ten rai nga, ten ladaw rai nga, dai majaw anhte gaw, kyu hpyi n-gun n yaw ga, ngu kyu grai hpyi ga. Anhte kyu hpyi hpawn jan ayang, moi ya hkan she hkrap wa hkra rai na tsun ai hpe ngai mu. Kyu hpyi ga, kyu hpyi ga nga, kadai masa htaw hkan le hkan, kadai kadai, jahta hkrai shata masum mali jaw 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 rai na shata jawng kyu hpyi ga nga, kadai nwa dung hkraw jang shi wa he hkrap wa hku nga. Ngai hte ning nga law sai nga, hkrap wa. Hkying hkum 24 kyu hpyi na matu nga, hpung mu hkan set shi grai myit ru nga lu ai, hpung set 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 rai na, aten n kai daw jang shi maw shara yak ai le i dai hku rai na, rai taw nga re. Dai kaja ngang gaw, kyu hpyi ai hpe gaw anhte i, tsun pyi n ra i, ya, dai ni kyu hpyi nhtoi re wa, nga hte gaw yawng hkrum hkrum rai dung na, anhte myit hkrum rai na, grai kyu hpyi ra na ten gaw rai nga ga i. Kyu hpyi ngu gaw Karai Kasang hte ga shaga, grau kyu hpyi jang, grau shaman chyeju lu na, anhte gaw masha matu hpyi kau n re gaw, hpyi jang tinang hpyi la ai re, tinang lu na, Karai Kasang matu ngu na galaw jang, Karai Kasang lu ai n re, anhte she lu ai. Dai hku rai nga, dai majaw gaw, anhte kyu hpyi gaw grai shakut ga, ngai ya, kyu hpyi hte lam hta, ni moi dim shama ja ing le i, ma ni sa shama ja ing. Shi gaw kyu grai hpyi, shi atsa ing byin e moi mahkawn prat kaw na ya du hkra, atsa ing hte grum grum rai hkra, rai nga rai timung, kyu grai hpyi ai, kyu grai hpyi majaw ya, ngai yu yu yang shi kasha ni, kasha ma kaw mung, hpung sara ma, madu wa mung hpung up, ya kasha ma lu aja, hpa mi rai rai, hpung magam i, gun mi ta su rai sa, kasha nu nu rai, hpung magam gun mi ta su rai sa, kasha ma gam lawt awng, ya chyum jawng lung taw nga. Ndai hku, kasha ni hpung magam hta shang mat wa sai nga jang, kanu kawa ni gaw grai myit pyaw ai. Mungkan ga na ja gumhpraw ngu gaw, Karai Kasang jaw yang lu ai, n jaw jang, kawut kau jang hkring sha re. Rai tim, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ngu galoi mung n htum n wai ya, grau na anhte, Karai Kasang hta grau manoi i, grau na shakut ja ra ten hta, Karai Kasang magam kaw shang ai ngu gaw, manu mana mingala rai nga i, ndai gaw, kanu a kyu hpyi majaw re ngu ngai gaw ndai sakse mu ai hku rai nga. Shi n tai n mai lusha, htra grai byin taw timung shi gaw, atsa shang su tang, Htaw, hkra tsa n lu shawng jang maw, ata shawng le, shan n sha, shan gam na le. Dai hku rai na, kan nau machyi jang hpa sha lu timung, akyu hpyi gaw n shayawm ai, dai hku lusha kam kyu hpyi nga grai, grai kyu hpyi ai, ndai hpe ngai gaw grai kasi la nngai, shi ram n lu galaw ai, shi ram grai galaw mayu hku rai nga nngai mung, shi ram n lu galaw ai, ndai hpe anhte kanu ni mung i, kyu hpyi n-gun ja ai kanu ni tai ga, ngu na tsun mayu ai. Rai na, anhte lang lang i, ramma hpawng ni galaw ai, la hpawng ni galaw dan hta, grai grung ai gaw nnan du shaloi, ya la hpawng rai sai nga jang, anhte ni sa dung lawm rai na, rau kyu hpyi, ya la, ramma hpawng rai sai nga jang, rau sa lawm re baw rai sa mai gaw ngu ai. Ai, shanhte ramma ni marai manga kru jang sha, nang gaw tat tat hpawng, anhte htuk hkan hte hkan rai na, shaga jawng taw nga i, la hpawng nga yang, shanhte la ni marai manga kru jang sha hpawng, anhte htuk hkan rai shaga taw na, angai gaw, mungga gaw wa htim wa dung madat yu. Na hkring manang n du yang, u de manang ni shahta gaw bai wa dung shahta yu ra, ngai mung dan he an si bu nga. Kaja ngang gaw i, nang gaw nawku ku sai nga jang, anhte gaw mungga hkam la ra i, mungga kadai mi hkaw timung, anhte gaw law law hkam la ra majaw, la hpawng nga yang mung, dung madat, ramma hpawng nga yang, anhte n-gun n jaw yang n mai sai ramma ni mung, ya, ramma ni i, n law n la re hpe anhte kanu wa ni hku na shang madi shadaw yang, shanhte magraw n-gun lu na le, dai hku ngu mu. Kalang mi na anhte numhpawng nawku gaw zim nga na, grai pyaw na, nawku lu lawm, rai majaw, dai ni gaw htu cha na zim taw, baw wa rai sai kun gaw, ngai loi htu san na, kayin yu dat ai shaloi gaw, htu hkan le hkawn e dung shahta taw, ngai mung n nga taw nga. Anhte shawoi jahta taw kanu ni gaw, anhte yawng nang gaw dung bat ai majaw. Dai majaw she, hpa n garu na zim nga na nawku na ngai kaja mi pyaw dai shani gaw, ga, dai ni grai hkrak sai ngaw, grai pyaw sai ngaw i, anhte ni wa yawng hkrum rai na dung taw nga dai. Dai shaloi she ngai te hkan mu hku rai nga, shawoi garu bu bu, nawku ku yang n ji n ku nga gaw, anhte ni wa she, ngai mung lawm ai, anhte ni wa she rai wu si nga hka, ngu i. Dai majaw anhte, nawku ku ngaw Karai Kasang hte matut nhkai, mungga hkam la, akyu hpyi hkam la ngu gaw, Karai Kasang hte matut nhkai mahku mara ai lam re majaw gaw, anhte kanu ni, kana ni i, anhte kanau kana ni mung anhte, ngu na, shang lawm yang gaw, grau na htuk na re, kyu hpyi n-gun ja ai kanu ni tai ga, ngu na tsun mayu ai hku re. Bai na, hpang jahtum, daw masum hku na tsun mayu gaw, sasana galaw ai ni tai ga, ngu ya, chyum mungga gaw i, Mahte laika daw ba 28 daw kaji 19 hta, nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe ni a sape shatai mu, nga. Ya anhte Japan mungdan gaw du taw nga grai pyaw ai. Myen mung gaw numhpu numhpa de, asin n pye grai law ai, lusha mu, i, n san n sai amyu myu. Anhte nang kaw wa di hkra pyaw, di hkra asin pye ai i. Gara de she hkawm na kun, hkawm ma hkawm sa asin, hpa mung asin pye ngu hpa pyi n nga. Hkalup hpaw dat jang yawng asin pye mat ai. Ning rai nau pyaw ai shara gaw du taw ai. Ndai gaw, anhte hkrai anhte shakut na du n re, Karai Kasang a hkaw hkang hte du ai. Karai Kasang sa dat ai majaw she nang gaw du ai. Karai Kasang gaw anhte hpe hpa majaw sa dat ai. Ya sha dai ni sha mung tsun sai, sara wa tsun ai. Mungkan ga ninghtoi tai na matu, anhte hpe nang kaw sa dat sai. I, anhte wa Japan ni wa anhte visa mung jaw, bungli n lu nga jang gaw, lahka manaw jaw ai da. Sha na n lu nga jang, naw mu htuk jaw ai da. Machyi jang maw, htaw sen 50 sen 100 ma na gaw, shanhte nga bya ma 0 yan hte tsi ya ai nga. Dai ram kaja mungdan mung n nga sai gaw, dai ram kaja amyu ma n nga sai. Dai hpe wa anhte wa shanhte kaw na kaja hkam hkrai hkam la, hkam hkrai hkam la. Shanhte matu gaw anhte hpa bai n galaw ya. Dai gaw anhte nau wa tawun me sam sai ngu i, ngai gaw dai hku myit dum ai hku rai nga. Anhte shanhte hpe Karai a mungga tsun dan ga, Japan nawku hpawng de woi sa ga. Japan nawku hpawng sa ngu yang mu ya gaw, htu Hira Sutka na ninghkawn tin yan nu wa ni, sa Amon ni, ningdoi raw ni i, aja yan nu wa ni, dai hku rai na sha sa taw nga. Rai jang gaw, anhte ngam ai ni n shang lawm jang, gara hku di na manam shaga sa na, tinang nan shawng shang lawm na, ndai kaw tsing taw jang she, sa ga le nga na manang hpe mai shaga sa, dai majaw gaw, anhte shawng shang lawm ga, shang lawm rai na, ndai mung, anhte Japan nawku hpawng ngu shi hkrai shi lapau taw n re, anhte TKBC a bungli langai re, sasana bungli langai re, sasana galaw ga ngu na myit shingran hte galaw sai re majaw, anhte gaw, ndai kaw e anhte shang lawm ga ngu, anhte pu ba na re, shana yup n hkru ai hte i, yup tung yup hkan wa na, hpang shawt ngau gaw n kam rawt ai hte, kashung ai hte rai jang gaw, grai pu ba dum na re, rai timung, laban shani gaw chyoi pra ai shani, Karai Kasang hpan da ai shani re majaw gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu pu ai ba na ni hpe tawn da na, anhte shakut ga, Karai Kasang matu shakut jang, Karai Kasang gaw anhte hpe grau ai shaman chyeju jaw na. Mahte laika 6:33 hta e, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam shawng tam mu, dai shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na, nga i. Shi a mungdan a matu ngu na anhte shakut jang, langai mi shakut jang, Karai Kasang gaw anhte gade mung she bai jaw na. Ndai mani ramma hpawng ai kalang tsun ai, sara langai gaw da shi jahpawt ai jang jaw jaw kagat shaman, licing, chyam ma i licing hkan e kagat na she, taw shanhte mare baw gaw awgu langai nga da, lungpu hku nga la i, dai gaw she shi gaw, ba jang she dai gaw, he, ngu wa maran sha he, dai gaw na hpungtang le, he, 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 nga bai ngoi wa da. Dai jang he, shi gaw, shi ra ai grai law hku rai nga, wa lai lu hten ai, di ha lai lu hten ai, nga na he, shi ra ai grai law jang he, dai lungpu hku gaw she, wat kadai n chye ma lungpu hku hpe, pe ba ngu sa marawn ai da. Dai jang lungpu hku mung, pe ba, pe ba, pe ba ngu shi ahkying ban marawn wa hku rai ri ga. Dai jang she, aga, ndai gaw n jaw sai. Taw ngai pe ba ngu, ngai sha hpyi yang, shi ngai wa pe ba, pe ba, nga kru lang bai tsun wa. Na, ndai hku n rai sai law, ngu, Karai Kasang mung i, ndai hku she rai na sai. Karai Kasang e jaw rit, ndai mung jaw, gumhpraw mung jaw rit, hkamja na mung jaw rit, htarawm nta mung jaw rit, mawdaw mung jaw rit i, hpyi hkrai hpyi, hpyi hkrai hpyi. Rai jang gaw, Karai Kasang gaw, nang gaw ngai hpe hpabaw jaw na, ngai na matu asak nawng da sai i, nang nye a matu hpabaw jaw na, anhte hkying kaw mung rawng ai i, ndai hku nga anhte hpe bai san wa jang, anhte gara hku htai na, shi sara ndai wa gaw shi myit dum dat nna she, shi gaw, jaw sai, ngai gaw, hpaw de gaw ma mi hte sa marawn sa na re, ngu na hpang jahpawt sa jang, shi gaw, pe me, ngu sa marawn ai da. Rai jang she, dai gaw na, pe me, pe me, pe me, nga na, nga kru lang bai ngoi wa hku rai nga. Rai jang she, shi gaw, oh, rai sai, ngu dai, shi dai shaloi mahtai pru na i, Karai Kasang matu ngai ndai langai mi jaw na, rai jang Karai Kasang gaw ngai hpe i, grau law jaw na re, ngu na shi gaw ndai hpe shi, htura realize lu hku rai nga. Rai majaw, anhte mung i, jahpawt gaw grai pu ba na re, rai timung, Karai Kasang matu ngu na shakut na jau rawt na sa ga, shaloi anhte kaw ra ai ni Karai Kasang mahkra jaw ya na re, mahkra anhte hpe jahkum tsup ya na re, ngu na ndai hpang jahtum ndai hpe tsun mayu ai. Rai nna, anhte Karai Kasang sasana galaw ga masha ni hpe hkaw ga ngu yang, ngai gaw n chye hkaw ai law, ngu yang mung, hpa n ra ai, woi sa jang, nang gaw sara ni hkaw ai, Japan hku hkaw nga ai, Jinghpaw hku hkaw nga ai, ndai kaw e, sa woi madat jang e, shi chye na mat wa jang, shi hkawn hkran mat wa jang, anhte kaw shaman chyeju lu na re. Ndai 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 6, dai kaw e, ngai gaw hkai da nngai, Apolo gaw ntsin jaw wu ai, Karai Kasang e she tu shangun nga ai, da, ndai gaw kasa Pawlu Korinhtu hpung masha ni hpe tsun ai rai nga. Shi gaw hkai da sai, mungga hkai da sai. Langai wa gaw, dai hpe pan paw ai, garum ya ai nga jang, madi shadaw ya nga jang, shi hka jaw hte bung ai. Anhte nang gaw, sara ni gaw hkaw sai, Japan hku hkaw ai, Jinghpaw hku hkaw nga ai, sara ni gaw hkaw ai ni gaw hkai ai ni rai sai. Anhte manang woi sa ai, nang gaw ai, nawku hpung gaw madi shadaw ai, ndai gaw anhte ntsin jaw ai hte bung ai. Ntsin jaw ai wa hte hkai ai wa gaw shaman chyeju maren sha lu la ai da. Karai Kasang a mungdan kaw e janmau gup la shaloi, hkai ai wa, gat hkai ai wa, mungga gat hkai ai wa mung janmau lu jang, anhte hka jaw ai ni, pan pu lawm ai ni, manang law law, Karai Kasang hpang de woi sa ai ni mung janmau lu na, ndai hku rai nga, ndai re majaw gaw, anhte shaman chyeju hkam la ai ni i, byin tai na matu, anhte nawku hpung hte Karai Kasang hpe jaw ga, alu jaw hku na mi rai, tinang a atsam jaw hku na mi rai rai, hpa hku na mi rai, Karai Kasang hpe jaw jang, Karai Kasang gaw anhte hpe grau na jaw na re, mi na sha, pe me ngu na hkaw mi lu marawn ai ni tai hkra, Karai Kasang kaw na pe me, pe me nga na law law hkam la lu ai ni tai ga, ngu na, tsawra ai kanu kana kanau ni hpe ndai hte mi tsun let hpungdim dat nngai law, chyu ba sai. Anhte yawng hpe n-gun mi n lun re, mungga shalen ya ai Sarama Hpunggan Ja Pawk hpe yawng a malai grai chyeju kaba sai lam tsun mayu nngai.